Phaidi takhurok bukhurok, chwng tini haino hai koklop eba koktang chwng khwnalaianw. Phaidi tini haino hai khwnalai phiranw. Tinini koklop eba koktangni bumung hwnkhe Sinama Mwsanairokni Bumung Part 2. Sinama Mwsanairokni Nayok Nayikarokni Bumung Part 2. Swkango waisa rima khe Part 1, tabuk khe Part 2. Hwnkhe omono chwng khwnalaianw phaidi. Haikhe kwbangma sal romwi bo gap thangkha jora kwrwini bagwi, haiphano tini haino hai norok bai malai phikha. Phaidi, tinini koktang eba koklopni bumung hwnkhe Sinama Mwsanairokni Bumung Part 2. Khwnai nailaianw phaidi. Miss World mannai mung Aishwarya. Pyar kiya to dorna kiya. Kok wanjwi bai khe Biswa Sundori. Ano nakardi, my very sorry. Sule boi gunda mung khai Gobor Singh. Saltamrok tongo chaya fasting. Hw hw mwnwiwi nachu Basanti, silai se koknai wngya khe dakti. Nosib apna bumung Radhika, bwkhnai koisai rabwi mwsakha. Khosa silmani kirimno phulwi, gramni bwrwi sehero thangwi. Shakti Kapoorni Au Lolita, tupha boyo bo a dialogue hinta. Mokol kekili Lolita Power, mama sukuni bwrwi dui number. Sinama nayok mung Chunky Pandey, duare boya kande. Bwrwi kapsisi mung Kimi Katkar, chwlano khaina rwngma si piyar. Dai kilo hat mung Sunny Deol, belai hit khaikha bini a dialogue. Tai masa gundi bwrwi mung Bindu, hina rwngya phu Chandra Bindu. China Karate bini mung Tiger, bwswk hit khaikha super star. Bajigor boini Shilpa Shetty, nono bui hino joto beauty. Sugon boi khainai Shanti Priya, nayok gundano damse ritiyo. Nayika bwrwi mung khai Katrina, chwlarok bwswk kobor chakhwna. Gundani bising Amrish Puri, kirima singsa mokol betari. Mister India, dialogue Mogambo, cherai okra sundroi kabu. Dilwali boini o mama Thakur, bobo thokjago bazar tok bukur. Naithokti bwrwi mung khai Sonakshi, nwng bai tai malai langsi. Kola gasa hai mung Rajesh Khanna, Dimple bai abono kagwi rijakna. Teri Meherbaniya Poonam, belai hit khaikha swisi boi gorom. Love story mung Kumar Gaurav, kaklai tongnairok kwthalai khorok. Bwrwi pun mokol mung Mandakini, Ram Teri Ganga dot charimani. Tum Meri Ho Juhi Chawla, bari gari motor bangla. Gunda gang thangwi phalwi mwsanai, bwrwi dui number rang bai paijaknai. Koili bailikti ornai rani. Bini dialogue khai lagini lagini. Hambai, tinini Sinama Mwsanairokni Part 2 ni koktang eba koklop orono paikha. Hwnkhe swkangni khe Part 1, mo khe Part 2. Hwnkhe mono chwng joto phaidi naiwi bahai ma tong, chwng jotono subscriber, like, comments rilaianw takhurok bukhurok. Hwnkhe tinini o Sinama Mwsanairokni Part 2 ni koktang eba koklop orono pailaisino. Tamo hin chwng ulo haino hai teisa khwnalai phiranw. Phaidi aboni bagwi orono bachai nailaisino. Hwnkhe norok ani channel kwtalno nai tongnairok takhurok bukhurok, norok ano subscribe rinarok, like, comments rinarok ta pokdi. Norokno riya hinmani ya, norok rio, jotesto norok naio, norokni naimani rimani bagwi ang aswk jora kaso. Norok ano joto subscribe, like, comments rimani bagwi norokno paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rio, hambai, khulumkha.